Lorob lang so thereti mungarong Karbi Anglong Autonomous Council asimabot kadure. Pini nijang Karbi Anglong Hamren Rong Supielong BJYM mate Bharatiya Janata Youth Morcha pen patir pipon si Labor Day Katalon pon. Lakhaing koi rapon Nilip constituency ke parlo Lower Tarapung Aradapan akijoy pen longle pata keron pon. Neleberta thanbang son rosing rongpi aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajiriklo kardom tane pini abertan non angton pen arjikta Lorob lang so thereti mungarong Karbi Anglong Autonomous Council asimabot kadure. Lakha Kresir Kep Dhansari MEC constituency ke parlo Lorob lang so thereti mungarong Karbi Anglong Autonomous Council asim kadure aputhak patumi jangmi poni phai thong kep bhom tiarni pherangke atum ka humri damahud nang pachini dun ke puhenlo. Labang so arong lake difu pen kahelo kilometer krehini ana kahelo doji lapen lapu daldali pen dampulote kilometer phoan bak aja kahelo dolak bonta bangso arong aphan sarkar atum asim langing tungduk pulote Swachh Bharat Mission mate SBM pen ki pipon barpi barso kachitia hempen aka prekke loban epak pak tharle lap seta theklongle kejunalang pen danglok towar me school lapen kapre ka son langing tung ong ta theklongle de jipusi hadak arada tum nang pachini Tangte non hadang arada tum nang githandu na lam thele non angton pen arju iksina. Aro men bang edak bang theriti mungorong. Theriti mungorong pertama nili bang nang edu bang non helang kita 1999 pen pening non ana bang 92 nilela. 2022. An labang song bong penang liket hekdon long an geladak sarkar tumpen nang kapili nang dia ason an pipilo nang lipen ket long tangke long nili ladak sarkar pen develop na pali bangke nili ladak thek long bangke nili ave thek don long lela chini don dela hemsu lai hui pini putala non dak thek don long lela hemsu long igalang de an ke lasonak taksi job card long ik banang litum nilitum job card bangke long don bom lo la job card bangke sitami la towara la hai hui job card ke claim putala son job card claim nilitum bangke chini de dela sitami bang job card nang pilo nilitum claim don lo akam claim don lo sitami akam pen bangko son ni ta non pului ta towar ke dam ke bang ta hubida phan bang nilitum ave pinla job card ke dolo job claim it long loma job card nilitum chuklam nong lo chuklam dun iklong long ke la so job card ka chuklam nong pen ta nilitum ta non pului ta towar nilitum ke dam ke du ke thakat dam towar nilitum chini nilitum ya job card chon mati meni nang en pon ke nilitum ya kam ta claim po sitami la towar hala ke bana dekatum kontraktor ko matma la sukiban dekatum bang towar bang kom se kom permission nei erong develop han ke towar ke long bole towar puno pini sitami la bangke litum dami pu nei meti non sonar be ke yang barikha sion hore ko polia in puno lang tai litum ke yon non anta ni litum ke la nang litum ta thek long lo non anta lang he lang jeng la ha si litum ke aroi lang peni la ha si litum ta non pulira yon nom na ya ta be iskin non anta la hayo somara tum ta lang pen ke dang lok mi bang pining bang nang lele he istami hala school tang ho ya tang ho pula hai somar puri pura tum hanta dag ingut bak maduta avelang da nasi lada homosi bang 19 Daldali pen Pradeep Rongpha report Biswanath Karbi live. tangde pini adun thwaberta non puthor angton pen langitha Lakhaing koi rapon Nilip constituency ke parlo Lower Tarapung Aradapan akijoy pen longle pata keron pon.
Lakhaing koi rapho nilip constituency ke parlo lower tarapung arada phan akijoy pen longle pata ke ronpon bangso amaya long kachapahem phupon Wesley Hanse Ram Singh Kro Moheswar Kiling lapen pinangana bang pho bang phiatum chitong dun Tarapung ahawar ke do ningkan troxikep sosian losita tarapung ahawar ke do longle pata puke pharo isi mate 100% ang bong pen cap mate 10% atumsi longle pata do chot sita non BJP sarkar mate local MSC Pobitra rongpi MSC ang hoy nang khidet ansi tarapung ahawar ke do arat longle pata ke long Lower tarapung arada phan bang pharuhini so se abang phu abang phia tumaphan pata pipon long lo lapen kilong lelang do ansita pipon edji pusi local committee hin pen pherang ke tumaphan nang pachini dun lapen upper tarapung arada phan ta prabjin pen longle pata ke ron ponjia phan chesik chedang bom loputa pherang ke theng no ningje pon lapen Tarapung pen dola mara kachilenga towara phansida election aprang side in monvek poputa pherangke tuma phan birta nang pachini dun lapen lapuson inglong arada phan kaching honthek abang phua phan mate MSC Pobitra rongpia phan akero pajerpon Asipini dak nilitum tarapung along lapusana program mate nilitum laputa kerona sai nilitum kedeng Pinang arji ke ding nilitum tarapung arada kimang nilitum ke dopir lo kimang ke bons tame nilitum ke nang so nai lo la pota sitame asi labang so pota bang ke pini la non ke dobom labang so BJP government mate ilitum kaching hon MSC ilitum sar bitro rongpi alangli labang so nang kabor idun penajok pini labang so pota Kilong laki nilitum tarapung arat aprangsi alang liphana kiro piparpi Kajiranga pen Rowelson Rongpi report Biswanath Karbi live Tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha Pini nijang Karbi anglong hamren rong supielong BJYM mate Bharatiya Janata Youth Morcha pen patir piponsi Labor Day katalon pon Pini aruni phai si bhomkuruarni nijang Karbi anglong hamren rong supielong BJYM pen International Labor Day katalon pon Mayalong RD dojot pen mai phu pritam rongpi BJYM Board Chairman Richardson Hanse, Fishery Board Chairman Joy Singh Kro, VDC Chairman Roman Pator, Krishna Sharma ex-Board Chairman, Municipal Board Vice Chairman Het Singh Rongpi, Ward Commissioners Dilip Hanse, Moniram Hanse, Purnima Hanse Pilapen, Ongdung Aman ke do tum chetong dun pen, Ingsamjin Mesen pen pachun pot. So ching mundol BJYM pen International Labor Day talonang kok, mane lage nilitum dele taloni ngalilo. Awo hake Mohet alitum thanlo International Labor Day pukarni siarni nang hok puchak sita Labor Day pulong bangke association ben sitaloni pulang balik jungjung hem tala ke talon repne athe ilitum service ilitum pai ilitum apo tum an sita me adung ke labor side lo sita ilitum pinyarni ilitum ke puarni mate Father's Day puse talon puchak ta ilitum hem bangke Father's Day pute pu phai tum ke keng than piji e pai ma keng than pi ta ilitum Labor Day pu pai tum claim sila bangke nilitum det bukalilo abang putin sitame ki claim nang ya kamlo lake apot sila tak thang kachelo abe othi International Labor Day lake isia det bang fix lo posi roi nai ya hakalam ke posi tum katalon ko masola morning stamina le tum deng koni mala sola program nilitum morning sita ke deng koni phanji siklo athe la International Labor Day det kalilo itu kuni tum BJP lo bangke kisan morcha puta do selang li tum pensi hakalam ke chingwai chingsai lo ta officially lang tumang pining bangke na chira putong ole delo asel muning mangani tum kisan morcha to meni tum chingwai chingsai si muning tani tum dipon se ahok pero bang muning bangke kisan morcha to pensi patir dipon benili tum sita melang tum an su chira pen muling panta sonpor apon deng ko Nijang Karbi anglong hamren pen Daniel Terang report Biswanath Karbi live Tangde pini prime time berta la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thula pen dome thakme.